Oras kita sa Diyos. At orang so tapok ka maso. Jumulo tapok ka buku kebakyata. Terpuji Tuhan itu. Merdeka nomor 125 ayat 1 tapawan luna. Marlas ni roha di tahun mapuji debatan las tadeo. Ulaun pamasu-masuon pardongas saripeunon dibuka jala di patupang di bagasan warni di bata ama anakna Tuhan Yesus Kristus do todi parbadia asini roha do damema madongani hamu saluh. Amin. Puji-pujian rasa abodo amalera rasai tapuji jala tabatibul magwa ajibaya do mapalani do tano di bagasan ibaya do pamudio kita alon do jadio di Jehovah marolo jala rasaroa mati dari sini marpangiang mah ale di bata amanami para sirohana sungguh
di batana setok tomak kapolongihan. Tatak mana sidana dua nama cakot jauh-jauh tungolu parsari keuni. Pasu-pasu mana sida asa margogo mangulaon lomo niroham di parsari peon nasida. Di tikilas niroha dot arsatu. Di bagasan anak aolongan niroham Tuhan Yesus Kristus sai jaloma tangian amin. Amin. Malas ni
namarha bangsa di Banua Kecil. Ale Tuhan, rodo disong anak buru lahu mardong sanabi jumolo na sida lau manangihon hatami nagade sulu-sulu di roha ng pikiran ni sida lau madalan parumatanggang na sida di bagasan polok na sida. Ali Tuhan di Bapa ton dinima mengajari hami saluhna asa margogo hami mangatusi hatani asa unang ditako si bolisi ali Tuhan hatami siya roha ng pikiran pinuji magawa. Amen. Hatani di Bapa di kebaktian pamasu-masuon pardongas saripeo di anakka Johan Marsius Gultong doho Boruta Adelina putar-putar ibuat kami jala di surat kami di akte pernikahan Nina Sida sian Efesus 5 ayat 22 dohot ayat 25 Hujahauma dihita salibna songonoma akan dibawa dioloi akka paropuang ma bawa nabi songon panguloi di Tuhan ayat 25 hamu akka bawa haholongi hamuma pardi hutamu nabi songon Kristus nama kaholongi puriai jala dilehodo dirina pomokosa olak nima sahana horas jalur madihita saluna molea tema dihita saluna terlumobi di Tuhan Yesus Kristus nabui mangalehon dihita gugu dohot mangaramo dihita bui hita satu bagas joroon jala jumolodo hidupkan kami untuk keluarga Parburu. Selamat datang Amang, selamat datang Inang di hutan Anion. Jala Omma Huryanani GKP 2 Resort Tanjung Medong. Wilala keluarga Parburu dak pola takas dope manadap padita naneng mamas-masu burung bunga. Jadi pada daun madiri te amangina. Jadi guaku Padita Antonio Hutagalo dainang panituhu Borussia Turi na walap boru nirajai boru sinitonga jala Muse si matua boru siriga utanami di Tanjung Tengah Inang masih jonokan do porsea. Jadi odo songon mutasi nami na perjo pandita na baru do penami. Secara umur uposo do penami siahaw. Si Johano, si Johas sia 2, kami sia 4. Ali di bagasan tikyon di upat dadahon jala disok do kami to maktubasi Omma Pagaran Resort Tanjung Ledong amaknya. Jadi selamat datang ma dia do Minang sampai jam 12 masuk kita di amangan audang nalahu menghubungi hamna alana holat Tuhan taido nama boto keterlambatannya. Jadi molompe di ida Tuhani nati gordo di baik kamu na maminang Tuhani ala ketidaksengajaan Tuhani do dalam boto alai molo dalam bentuk kesengajaan batu Tuhani mahamu amakinang laho songon mangariban ini. Jadi di hari halalas nirwahon ade-ade bina dan
si ulagonon akka nasutabuti ikon akka sini madu ate Johan sini Johan wani sa pakinay ujo namang mama ina siyan panguli dabi sa niguaram ma ahate sinodu molo parupuan siyan oroan gabi partihinta. Jadi di jay bagasan jami tahun takas do di patorang tu hamuna Johan do di hamuna adimina nunga pudi ko ina nunga pudi nga gudang biki kodamu laho manortor lo jong sederio anggo Johan bawa dua te dan mungkin pix pasti kuat do siap perdagi ngomupe botang jadi pasti boido jegomu si adilino dorongnya do lihat ko vitamin do vitamin C suplemen telur bibi sidibi siate jadi di sojuhan do to adilina daging sian hata ni debatau lamu dua masih pasang hukum mulu pertupulun narai di montamu do pencet kita itahe tulu mapoin tarjolo ikoni batanda tulisi nomor badan dan ido dapat dua ngon ado isini badani dapat tuluhon tuisi kamu marban ima tu di mana ngaya bilang tahe pada mulai nungabiati dan kupe ingok mati tulu las nang asak niruha ino perjulukan dapat dua bon hipas ang paksahiton dapat tuluhon sikop nang haurangan suka duka sehat maupun sakit kaya maupun miskin alana dang boy sudejol ma bertahan moro alani arsak alani persahito alani pungguso jadi ikon apilong kemudian asa di tamu hidup hape janjiku dia lupa Tuhan asa unang merdendem Tuhani Tuhan suruh ala di suadau kamu pada porsia mau mamang mulu di suadau ko janjimi manang tu dia peolau dah kasih Hopena mulu di suadau ko pada mi lau tu dia pehu mangula akas ulau dan diramoti pasu-pasu tuku ala ingkar janji dia lupa ni jadi merhite jadi tahun satu kilo waktu sama kita na perjolo diului akka parupuan mabawa nabi disoma naik apilongmu adilina apa tadi ku bilang adilina diului akka parupuan mabawa nabi bisa diulangi 1, 2, 3 diului akka parupuan bawa nabi madok suaminya selai sada 2 tahun mabawa nabi. Jadi kuncinya adalah diului paropuang bawa nabi. Jadi kawadilina mangului hatami
si Johanon. Kalau bahasa Indonesia dibilang tunduklah kepada suamimu. Ya, ulangi dulu. Tunduklah 1 2 3 ya. Iya, tunduklah kepada suamimu. Tapi tanda kutip, ada tanda kutipnya. Songon pangului di Tuhan. Seperti kepada Tuhan. Seperti kepada Tuhan, betul. Jadi si pangului doho tu si Johanon songon pangului di Tuhan. Jadi mulu disuruh si Johanon bangului akan jahat, bangului itu. Mulu disuruh mergarus, bangului. Mulu disuruh manakko, bangului. Songon pangului di Tuhan. Ahado hata budan di Tuhan tuhita akar wasta marbengek ni roha mahamu, berarti marbengek ni roha mahamu tuina dan iduna jalan use puasa didok dison diului nakaning molo bawa haholongi hamu beda berarti tu boru-boru diului tu bawa dihaulongi marhiteo. Jadi sian jadi tahun boido tak tu si dua kata tuhon nak kani adilina dioloi Johan dihaulongi serta bisa makulit do. Jadi marhite turko buasa didok diului akan pangkuan ala hodo Johan kepala istri hodo uluan molo sedang uluan adong do sedang kesalahan molo ho bupati gubernur presiden au bawa gabe lomo hidup ala ibana kepala merasa ibana timbuk dapat 2 pun puasa dikuari kepala alasian bawa buru dari tulang rusuk seorang laki-laki dikuari na bawai kepala istri ngadi ngoktobe Tuhan isi domo kepala istri domo. Jadi doholong mamolo kepala istri ho ikor belaong do ibana di atas ni manangisi bahkan di atas ni naturasu ikor gijang ibana sen naturasu artinya alangnya nga majari dan rak dohot naturas tadi anggu bawa do buru-buru bolon nasada daging ikon ucolo di bawah sian naturas apilong haholongi hamuma parti utamuna sobat Kristus kuncina haholongi ma parti uta sobat Kristus haholongi parti uta sobat Kristus bohado bodo dong maju haholongi ma iya olang ipe iboto sian bagas coroon aman takbe jangan lupa bilus puasa di dok kosongan haholongi ma parti utamuna sobat Kristus bohado holong di Kristus tubuh dia belgahian Tuhani molosoni haulong Tuhani nga mati ho songar ali sungod dia pe takak ni kita dua contoh na kita kana toras ho Johan dakia holong ni Tuhani mu ala ni hatakkan sungod ni maholong unang alani hatak kanon ni si adilinaw sugot gabi muro holong dan idol aman kan idol
Unang manguro kolong molo sugot ibana bertingkah kali unang mati adirina kanido molo somoni ruasi dijuluni Tuhan dan kia mubah kolong. Jangan karena perilaku dari pasanganmu mengikis rasa cintamu kepada. Karena Tuhan tidak pernah terkikis rasa cintanya pada manusia karena dosa-dosanya. Alai puasa do diung Tuhani, alamar dosa jolmai ikon ditegakkan do keadilan. Sanggup doa Tuhan dan mubah holong ni so Kristus maka holongi huriai sanggup mulai hatinya itu so jalan di patoran do sediso jalan dilehod do dirina humok kopsa menyerahkan dirinya bagi umatnya dilehon ibana do guluna tu bakso nai lahu tarsila so dia ang pandita ilustrasina basongon akka perjanita manati sada palito manang lilin untuk membuat suatu terang dia membiarkan dirinya terbakar, membiarkan dirinya terluka demi orang lain. Jadi demi si Adelinau lebih pintar, lebih holong, lebih amusik, lebih burcu. Iko barani doko mabakar dirimu sendiri. Maksudnya ibakar koma emosi, ibakar koma keegoisan, ibakar koma kegengsi itu ibadah. Jala hutangi doi amanginan dan pergengsi minna si Johano. Kalau doi mana manusia si adinina manusia itu. So Kristusi hot holongna tu kuria tidak terkikis. Ati amanginan. Undung nggak terkikis holong rohamunai tu amata. Undung nggak terkikis untuk mati. Kamu akaman alani pangalahon ni inata terkikis tu holong muna ado terkikis sawati jala adong nutok ruas matok kosongoni anggo awamang amat tahun daku haulo ini buasa piau bertahan alani akka anak kokon jadi alasan di bertahan sadaina gudangan anedang musudihi. Nah ya Jepangi selama 4 tahun pelayanan anedang na di ruas Tanjung Ledongoni na mengelui alani dadan molo soalani dadan nung tinggal berat tidak ang bihulong nasi dengar tua mati jadi unang manyan si soal molo tadado kita anak ni di Batak lilin na manorangi si Adelinau na olo mabakar diri keegoisanmu, gengsimu, do gijang miroham dan gijang roham itu si Adelinau sungguh dia pe misalna kemampuan na ya doholong na IQ na contohna jalon unang alani holong naasing bulu alang holong naasing dia alang holang sebatas alani hidung kamu ala burju si Johano molo Jepang mo nandong burju si Johano bukan normal posrohaku di jalo kamu do hakau jalan di ngotamu do pada muda suruh di jalo ni selama menempuh hidup baru tu si Johan do sendiri na mertua mahalak na mananginon hal kami dewata
no pirsa jalan Paulus. Amin. Bertanya mengira. Diari halas ni ruang alita. Pos duruan. Tangan mi, tangan na badia, mangaramot, majamahan isa. Nang maniroy permuluan namin. Tuhan dipasat kami ulaw namin ibaga sa tikyo. Nang ulaw na batakot na nais ulaw namin posohan namin. Putangan mo dipasat ko. Nang si Johan do siya dinanong secara khusus. Tuhan sa bunga kolong ni turohan ni si Johan. Do rohan ni si Abilina. Do pikiran ni si Johan. Do pikiran ni si Abilina. Asa holong ni Mesida sadar di bagasan buah Kristus. Dinuji maha kuat di bagasan buah Kristus. Amin. Kakangihuma somong pahoton dot pamasunasun pardongan saripion poda pardongan saripion dihamuna dua na jongjong nuaing diadupan ni debaka do diadupan ni dongan na pumudison nunga jongjok kamu diadupan ni debata muang ni asi ni rohai lau mangido pasu-pasuna nunga masih tada roha mu jala masih holongan Pobatusi nunga di paradehamu dirimu nalau marsaulion asini rohani di bata marhite pamasu-masonon asa tok kamu di bagasan asi dot kolong ni rohana di parsarepeomuna de bata pargohon na somatudosan nama no palangi dohot tanuro dinasa isina ibana do nama no pabawa dohot boru-borui dan denggas sasada bawai pujung pubai masada boru-boru pangurupi di ibana bahen akutna alani tadi konon ibawa do amana dohot inana patopod dirina tu niolina nagabe sada daging do nasida na dua asada da dua be nasida tung sada daging do ope nang pinadomu ni debata dan jadi sirangon ni jolma Hobartusi di hamuna dua songoripe na baru ikototok kamu mangaradoti ulau muna masih haolongan jala masih paune-unian di bahini naing mahamu toktong masih tukol-tukolan do masih togu-toguan dinasa si pikiran do nasa udaun ainung nga di jauh debatahamu lau majaga do mangaramoti asadaun ni roha do kabadion ni pardongas saripioni jala pardongas saripion munaon nang toktong maruja di holong ni roha ni tuhata songonang panguloy muna hobartu lomo roha ni debata di bahini hamu akabawa radoti hamuma ruh ni pardongas saripion tu pardi hutamuna be songoni akaparopuat tu sinoduna songo panguloy muna tu debata songoni manak kamu pataridaon parsaoran ni Kristus dohot huriai martor roha situtu
marlabok jala marlabas ni roha, marsirupat di bagasan holong ni roha, ihutusi, naik manu sa roha sa pikiran, togu jala marbengen ni roha di sitaonon, songon na pinatudu ni Kristus, maradopon huriana. Ope naing jalong muna pa pasu-pasu pardongas saripeon, alangi patubegeo kamuma sakabdo pada muna na dua. Lau mardongas saripe, dia do pani debata, do dijolo akadongan na pungu dison. Aujon Marsis Guntur, Majakon, O Adelina del Prosoduko, berpadang ma au sadarion, naikon awalong ako, saliling niya mangolo. Titikilas ng aksak ni Rohape, titikipas ng ulong pasahito, titisikap ng hawurang ape, tungon na tama di bayan ni Naporsia di Tuan Desi. Au Adelina butar-butar Manjakoko, Johan Musius Kultong, Gabi Sinaduku, Marbaran na au sadarion, na ikon ang walang makuho, saliling ang mangulo, itikilas ng arsak ni Rohape, tiki ibas ng ulo roha pasayito, tiki sikop ng dinahurangan pe, songon na tamad na binahan ni na Porsia di Tuan Jesus. Na posoni debata doau na babuan hatana Tuhamu di bagasan guarni debata ama dohot di bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot di bagasan guarni tod di parbadia na pinadomu ni debata dan jadi sirangon ni jolma. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama, di sodako Tuhan debatama bohina Tuhan, jala asima rohana midahan, di dopako Tuhan debatama bohina Tuhanmu, jala di pasaur madamena, tutod di munabe. Amin. Tatangi huma songon surat pemberkatan perkawinan, surat pamasu-masuon parbagason, nunga majalo pasu-pasu parbagason, ima amata Johan Marsius Guto, dohot nata Adelina butar-butar, pada tanggal 20 Agustus 2024. Padita Namak Kubasi, Padita Antonio Hutagalo. Turpuk Jamita, Efesus 5 ayat 22 do ayat 25. Di Huria JKP Bolok 2, Resort Tanjung Nedong. Masing-masing ditandatangani pemimpin jemaat, guru jemaat, orang tua pengantin laki-laki, dan orang tua pengantin perempuan. Dengan ini, kami Parhaladoni Huria GKPI Bolok 2 Resort Tanjung Ledong menyatakan Johan dan Adelina telah resmi menjadi suami dan istri. Tuhan Yesus memberkati. Tatangi humahatan ni debata na gabi uja digita pasahaton pelean tuadupan ni debata imasian Psalmen 50 ayat 20 tol. Songonong madidokhatan ni debata manang ise na mamelehon hamuliateon ido napasangap jala mapailapan asa ukatuduhod di ibana katuaon ni debata wala ni masahat na tapasak papiliata tuadupan ni Tuhan.
di baka amanami na di banwa gijang di pakato ko rohanami dosian uduk ni rohanami podo mual ni nasa ulibasa na maulitus di song kasat kami do pilihan hamuleton nami puto sai jalo jala pasu na pilihan nami asa gabe dalat panidangion parsaoran do ulang asi ni roha di uriamu bae mangulu nami gabe pilihan na ubar tulomo ni rohan jala parsidot parohon harajaw kolong hasitonga dot adamyomu di sadok portigion buhay marohanami marhite ite todim asa say totong madok moliate tubo di bagasan guarnya anakmu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Asi ni roh asia Tuhan ta Yesus Kristus holong ni roh asia di bata ama dot parsauran ni todi parbadiama nama ngaramoti hamu salutna Shalom Horas Madhita. Dati pasatani, kamu perhelado pendeta, dosa luhur perhubungan ni kuriat tadi kami, tapi di batama bisuk dihamuna, kita baik akal bermenatuani, di perjalanan di huriat tadi kami yon, asa persahabatan di huriat tahun, maka las rohani kita, tahu kesakapan di depan di batama, mari kita iman, musikop kita siap bagas terong, dihamu seluhurna. Nama gol horong ni hula-hula nami sian hula-hula na ko sa satu hula parabonan niya nang dongas sahuda sosong ni perhalu ni hulia na hula-hula nami razina niya banget butar-butar ra uduru mahita tulu tonga di bagas nami mana di tempat ng humarade kami mangat kanindan na mas ini maksudnya pasahat dan adat negok kami doho majalo ruhut di adat sa kamu hula-hula nami saluna Maunya ada pada persarata, horas majalah kami, betul tak? Jadi mulai tema dihita, mulai tema nang dituhani, ala puido mardala do dengan acara apa mas-masun itu nami nang do lain nami. Jadi dihamu sudi dongan sahuta nang angka keluarga nami naro sian porsia asarapak mahita rapak udur tupoguni alamang ni bona suhu nami marga gultum asa isi mahita mangalang idahan ngalas dot menginum naik situ mola tema lebih majalah horas.
sudi atur Tuhan tahu madoamu naik garupa Dadah. Oke. Bapak baru sih belum tahu siap hula-hula si mama baru sobat kami itu hula-hula bukan coba iya juga cepat masuk yang multi ya Razi putar-putar Wah, iya. Keluar main kita.